Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hingga narong nugui tongkhana ang college ni uniform kangjak college thangnani bagai. Hingga iraga ang bajai tongmani karon ongkha ane aphakjamana naising tongmani bo tabuk bo phaiyago. So ang bobai thangnai bagai bono naisingui tongo. Norok tabuk nugui tongkhana ane oklaga khali bench rok kaisa pang phaiyago. Sung kaini chuksa ane aphakjama bai. Sini classroom duita tongo. Duita angmane kararongkha koborok subject nanai rok borok kabangni bagai duita section khai rajak gai sini section o teacher phailiyani bagai buini section o phai asongmase last day angla first bench a asongmase last bench o phai sok paila tabo khai sung canteen o chat thanani phelejak ani aphakjama rok bai tini sang first BBMC college tike thangpaio mukhai NCC building fo tani hingga yang teke thangpai jia karon ongkha kai lama kabangma tongo do tinta lama tongo kai yang teke thangpai jia phle tini na first thangpaio phaise phaijia yang o tai tini rok se phaio hai no berai tikhaye video khai tikhaye phaimani.